Nou al fer enn kari 100% veg. Nou pou servi ti lagrin, lepwa desni nou dir sa. Nou pou servi enn karot, de brinzel, bwem ki gagn dan mo pie ek mo lamwatie papay. Bon, ki nou pou fer avan? Ki nou pou fer avan? Nou pou pran sa de la, avek sa karot la, nou pou met li dan tempo. E la, met zot toulede lepwa dan zot tempo. E la, zot met zot karot. Karot, zot koup li gro koumsa. Apre sa, enn kari mix, nou al soufle de kou. Met enn bol delo. Servi ti dife, soufle de kou. Nou kas enn tipe bwem dan nou zardin. Bwem gagn boukou, ha, ki groser bwem gagne. Gagn enn ti porsion bwem ase la. Apre, nou servi enn tipe ariko tann osi. Dan enn bol, dan enn ti touk, mo'nn plant ariko tann. Konbien ariko tann mo pe gagne ladan? Bien kase, nou servi la dan nou mix vegetables. Fini koup tou zot ariko tann avek zot bwem ansam. Ek sa, se le papay ki nou fini koupe, zot koup li dan sa morso la. Ek sa, se zot brinzel, zot koup li koumsa. Mo tempo pe al soufle de kou la. Ala. Ala, zot tir zot karot, zot met li dan delo fre. Ok. Nou al blend nou karot aster, nou al blend li. Mo karot inn fini blend. Pran de kwiyer masala, met li dan zot karay, pena delwil. Griye masala la pandan 30 segonn. Koumsa. Lerla met zot karot ladan. Ala. Griye li bien, melanze. Gete bien, zot gagn bon pes. Fer lakwizinn, se sinp, zot bizin konn fer zot lasos. La, li pou kwi avek sa masala la. Alor, mo papay inpe dir, mo met mo papay, mo les li toufe. Lerla met to lagrin ladan. Met delo. Apre 5 minit kwison, zot fini met zot delo. La, seki zot fer, zot kouver, zot mix li bien, kouver li. Gete la, mo'nn met mo lasos, zot met de kwiyer disel, zot kari pou kwi bien vit ar li. Bien, bien. Bon, sa delo blender la, ler zot lave, zot pa zet li, zot met li dan zot legim, parski se karot pire, li pou enn bon bio fertilizan pou zot. Ala. Mem delo ti lagrin la osi, mo met li dan mo pie konkom. Mo ena enn gro konkom la. E la. Get bien, apre 10 minit kwison dan sa dife la, mo kari inn bien korek. Mo pa'nn met li for. Si zot met li for, zot papay pou sanz kouler. Mwa, mo anvi mo papay gagn kouler ver. Trouve la? La, seki zot fer, zot pran enn bout papay, zot koupe. Gete si li pe kapav koupe. Si li pe kapav koupe, savedir li preske kwi, demi kwi. Vwala, li preske korek. Mwa, mo trouv li preske korek. Parski inn demi kwi la, papay la. Lerla, ler li demi kwi, zot met li, zot bwem avek zot brinzel. La, zot legim, li pa pou kwi tro boukou. Savedir, nou pou atann sa bann la kwi aster, parski sa bann la, zot pou kwi vit, akoz sa nou met zot. Nou rekouver zot karay. Mo kari inn resi fer so 10 minit de kwison o mwayin fe. Get kouma li pe bien kwi, get so kouler, kouma li vinn bien zoli. Tengn zot gaz, met zot kotomili avek zot lake zwayon ladan. Li bizin fini kwi. Ek bann kamarad ki pou zot bizin gout zot kari de tanzantan. Dakor? E si li mank disel, met disel enn tipe. Si zot trouv li enn tipe amer pe vini, zot met enn tipe disik pou koup amer la. Me la, mwa, mo fini met li azour, mwa, mo manz li fad. Nou al goute. Bon, nou goute. Tre bon. Lasos la bien bon. Nou ti lagrin fonn dan labous. Nou papay. Topo. Dan tou kari, nou pa kapav met pomdeter pou kwi. Nou bizin kapav servi bann legim natirel kouma papay. Normalman, bann Indien, zot dir sa mixed vegetables. Bann la servi ti pwa, me zot met trwa legim. Nou, nou servi sis legim. Nou fer papay, karot, ti lagrin. Nou servi bwem, ariko tann, plis osi ek so brinzel tou ladan. Mo espere to'nn aprann kouma nou kapav fer enn mix veg. Bien sinp, ek san delwil, ek li kwi, li gagn bon gou. Bann zenn, pa nek manz bann laviann toulezour, esey met bann meni veg, seki bio, dan zot repa. Zot pou fer lekonomi e aprann plante. Trwa kar legim mo plante, mo fini gagne dan mo zardin. Ek esey kone kouma servi to kitchen waste dan to bann later ki to ena kot twa. Koumsa, twa osi to pou fer lekonomi ek to pou donn to zanfan enn bon lexanp kot li pou swiv seki twa to pe fer. Ek zenes, kouma zot kone, lasante inn vinn ser zordi. Nou, pou bann kamarad ki ena kolesterol, sa se enn bon meni pou zot. Zot kapav manze. Pena nanye matier gra ladan. Ek li bon. Kwi li, to fer mwa kone. Aprann kwi li la pou fer to lakwizinn vinn for. Keep like nou, keep follow nou. Si to kontan kwi avek mwa, mwa se Petit Danish de Grand Gaube. Bye bye e ciao.